Tarihte Erich von Manstein adıyla bilinen o adam, 24 Kasım 1887 sabahı Berlin'de dünyaya gözlerini açtığında kaderi çoktan çizilmiş gibiydi. Tam adı Fritz Erich Georg Eduard von Manstein'dı. Ve bu isim köklü bir soyluluk geleneğinin ağırlığını daha çocuk yaşında omuzlarına bırakıyordu. Babası Eduard von Lewinsky, Prusya ordusunda generaldi. Annesi Helene von Sperling ise Berlin'in seçkin ailelerinden birinin kızıydı. İçinde doğduğu dünya yalnızca bir aile ocağı değildi. Savaş akademisi gibi işleyen bir kültürdü. Erich daha bebekken bile askeri ünvanların, rütbelerin ve disiplinin konuşulduğu bir evde büyüdü. Ailenin kökleri Prusya Krallığı'nın yükseliş yıllarına uzanıyordu. Otto von Bismarck'ın oynadığı büyük siyaset oyununun sonunda onlarca Alman devleti birleşmiş ve 1871'de Alman İmparatorluğu kurulmuştu. Yeni imparatorluk dışarıdan birleşik görünse de içeride Prusya'nın gölgesinde yönetiliyordu. Bu nedenle ordu, von Lewinsky ve von Manstein soyadlarını taşıyan subaylarla doluydu. Genç Erich'in geleceğinin askerlikten başka bir yöne kayması zaten mümkün değildi. Erich doğduktan kısa süre sonra ailesinin hayatında önemli bir değişiklik oldu. Teyzesi Hedwig ve eşi Georg von Manstein çocuk sahibi olamadıkları için Erich'i evlat edinmek istedi. Ailesi bunu kabul etti ve Erich kendi soyadını değil hayat boyu taşıyacağı von Manstein adını böyle aldı. Ancak gerçek ebeveynleri de onu evlat edinen ailesi de geniş akrabaları da aynı çizgideydi. Hepsi Prusya ordusunda görevliydi. Aile içindeki subay sayısı 2 düzineyi aşıyordu. Genç Erich daha ilk oyunlarını oynarken bile subay üniformaları, tören kılıçları ve askeri hikayeler arasında büyüdü. Çocukluğu, savaşların henüz sustuğu, Alman İmparatorluğu'nun kendine güvenle yükseldiği bir döneme denk geldi. Yine de ülkenin geçmişi, Erich'e aktarılan anılarla her gün evin içinde dolaşırdı. Daha birkaç 10 yıl önce Prusya, Danimarka, Avusturya ve Fransa ile arka arkaya savaşmış, Schleswig-Holstein'dan Alsace-Lorraine'e kadar Avrupa haritasını değiştirmişti. Bu savaşların her biri Prusya'nın gurur hikayeleri olarak anlatılırdı. Erich'in çocuk aklıyla duyduğu her zafer, onun ileride nasıl biri olması gerektiğini fısıldıyordu. Devlet ise bu geleceği adeta resmileştirdi. Henüz 7 yaşındayken 1894'te Alsace-Lorraine'in önemli şehirlerinden Strasbourg'daki Liseum'a gönderildi. Burası bir okul değil, subay adaylarının yoğrulduğu bir ocaktı. Almanya, Fransa'dan aldığı bu bölgelere askeri varlık yerleştirerek Avrupa'ya meydan okuyor. Bu gerilim, büyüyen Alman gücünün açık göstergesi sayılıyordu. Küçük Erich, bu atmosferin tam ortasında düzen, disiplin ve askeri düşüncenin temel taşlarını ilk kez burada öğrendi. Liseum'un taş koridorlarında başlayan bu yolculuk, onu ileride modern savaş tarihinin en tartışmalı, en parlak, en stratejik zekalarından biri haline getirecekti. Erich von Manstein'ın hikayesi burada başlıyordu. Bir çocuğun değil, bir imparatorluğun zihniyle yetiştirilen bir askerin hikayesi. 1899'da kadet okuluna geçişiyle birlikte Erich von Manstein'ın hayatı artık askeri bir hattın üzerinde ilerlemeye başlamıştı. Ergenlik yılları boyunca disiplinli, sakin ama keskin zekalı bir öğrenci olarak öne çıktı. Notları ne abartılı şekilde parlıyordu ne de sıradandı. Fakat hocaları onun stratejik düşünme becerisinin diğer akranlarının çok ötesinde olduğunu erkenden fark etmişti. 1900'lerin ortasında Berlin'deki prestijli Prusya Savaş Akademisi'ne kabul edildi. Burası Alman İmparatorluğu'nun gelecekteki komutanlarının yoğrulduğu yerdi. Ve burada geçen her yıl Avrupa'daki tansiyonun biraz daha yükseldiği yıllara denk geldi. Kıtanın kaderi iki büyük blok arasında sıkışıyordu. Bir yanda Almanya'nın önderlik ettiği Avusturya Macaristan gibi dev bir monarşiyle birleşmiş ittifak, diğer yanda Britanya, Fransa ve Rusya'nın oluşturduğu güçlü cephe. Bu iki dev kampın gölgesi henüz genç bir subay olan von Manstein'ın eğitimine sinmişti. O okuduğu her harita ve gördüğü her planın arkasında yaklaşan bir fırtınanın ayak seslerini hissediyordu. 1914 yazında Avrupa nihayet patladı. Sarajevo'da bir suikast kıtanın tamamını alevin içine attı. Almanya ve Avusturya Macaristan birkaç hafta içinde Britanya, Fransa ve Rusya ile savaş halindeydi. Alman planı keskin, hızlı ve cesurdu. Belçika üzerinden kuzeye yürüyüp Paris'i düşürerek Fransa'yı tek hamlede devre dışı bırakmak. Von Manstein ilk günlerden itibaren bu planın sahadaki uygulayıcılarından biriydi. Namur'daki kritik tahkimatların düşmesinde rol oynadı. Ancak savaşın kaderi hızla değişti ve kısa süre içinde Doğu cephesine, Polonya topraklarına gönderildi.
Genç subayın iki cephe arasında gidip gelmesi, onun askeri düşüncesini benzersiz bir şekilde şekillendirecekti. Batı cephesinin kana bulanmış siperlerinde statik savaşın acımasızlığını gördü. Doğu cephesinde ise devasa mesafelerin, lojistiğin, iklimin ve manevranın ne kadar belirleyici olduğunu öğrendi. 1914 sonunda ağır yaralandı. 6 ay boyunca Almanya'da tedavi gördükten sonra tekrar cepheye döndü. Balkanlar, Romanya ve Yunanistan hattında karmaşık operasyonlara katıldı. Ardından 1916'da Verdun'a gönderildi. Verdun, bir subayın cesaretini, sabrını ve komuta yeteneğini en sert şekilde sınayan yer. Von Manstein burada taarruz planlarının hazırlanmasına katkı sağladı. Bu deneyim, ileride geliştireceği modern savaş taktiklerinin temel taşlarından biri olacaktı. 1918'e gelindiğinde savaş Almanya için giderek sürdürülemez hale gelmişti. Amerika'nın İngiltere ve Fransa'yı desteklemek için savaşa girişi dengeleri tamamen değiştirdi. Cephede geri çekilme, evde kıtlık, şehirlerde isyan. Ve nihayet Kasım 1918'de Kaiser II. Wilhelm tahttan çekildi. Almanya teslim oldu. Birinci Dünya Savaşı sona erdi fakat Alman askerlerinin ruhunda büyük bir yara bıraktı. Ardından gelen Versay Anlaşması, Almanya'yı siyasi, askeri ve ekonomik olarak diz çöktürüyordu. Ülke geniş topraklarını kaybetti, ağır tazminatlara mahkum edildi ve imparatorluk ordusu dağıtıldı. 100.000 kişilik küçültülmüş bir ordu, yani Reichswehr dışında hiçbir askeri güç bırakılmadı. Hava kuvvetleri tamamen yasaklandı. Binlerce subay bir gecede işsiz kalırken Erich von Manstein için bu büyük çöküş aynı sonucu doğurmadı. Savaş boyunca gösterdiği soğukkanlılık, lojistik ustalığı ve stratejik zeka onu Reichswehr'in yeniden yapılandırılan çekirdek kadrosuna taşıdı. Almanya'nın en parlak subaylarından biri olarak 1920'lere adım attı. Daha sonra tüm Avrupa'nın kaderini değiştirecek savaşın gölgesinde. Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı büyük yıkımın ardından Almanya adeta kaynayan bir kazana dönüşmüştü. 1919 ve 1920 boyunca Berlin, Münih ve diğer büyük şehirlerde isyanlar patlak veriyor, hükümet çöküşün eşiğinde sallanıyordu. Versay Anlaşması'nın getirdiği aşağılayıcı hükümler, ağır tazminatlar ve ekonomik çöküş ülkeyi sürekli bir huzursuzluk sarmalına sürüklüyordu. Reichswehr ise 100.000 kişiye düşürülmüş, küçültülmüş bir orduydu. Fakat bu kaotik ortam genç subay Erich von Manstein için hızlı yükseliş fırsatları yaratıyordu. 1920 birde bir şirket komutanlığına getirildi. Ardından askeri tarih, strateji ve taktik dersleri verdi. Bu yıllarda onun analitik zekası ve operasyonel düşünme biçimi Alman ordusunda fark edilmeye başladı. 1927'de yüzbaşılığa terfi etti ve kısa süre sonra Reichswehr Genelkurmayı'na alındı. Bu görev, Almanya'nın yeniden doğmaya çalışan askeri yapısının kalbinde yer almak anlamına geliyordu. Ardından yarbay oldu. Profesyonel kariyeri yükselirken kişisel hayatı da şekilleniyordu. 1920'de sadece 3 günlük bir tanışmanın ardından Jutta Sibylle von Loesch ile evlendi. Çiftin 3 çocuğu oldu. Gisela 1921, Gero 1922 ve Rüdiger 1929. Fakat Almanya yalnızca Manstein'ın kariyerinde değil, siyasi kaderinde de büyük bir dönüm noktasına yaklaşıyordu. 1920. yüzyılın başında Münih'in paramparça olmuş siyasetinden küçük, marjinal bir grup yükselmişti. Ulusal Sosyalist Alman İşçi Partisi, yani Nazi Partisi. Adolf Hitler'in liderliğindeki bu radikal hareket, Versailles'da duyulan öfkeyi ustaca manipüle ederek milliyetçiliği, antisemitizmi ve saldırgan ırk teorilerini bir araya getiriyordu. 1929'daki Wall Street çöküşü ve ardından gelen büyük buhran onların siyasi söylemini adeta bir kaldıraç gibi güçlendirdi. Ekonomisi çöken, işsizliği patlayan ve onurunu kaybeden milyonlarca Alman sorumluyu bulmak için Hitler'in gösterdiği yönlere bakmaya başlamıştı. 1930'da Reichstag'daki büyük sıçrama ve 1932'de ülkenin en büyük partisi haline gelmeleriyle Nazi yükselişi durdurulamaz bir noktaya ulaştı. Merkez partiler çok kısa süre dirense de Ocak 1933'te Hitler şansölye yapıldı. Ardından Weimar Cumhuriyeti'ni sistematik şekilde tasfiye etti ve tek bir partiye bağlı totaliter bir devlet kurdu. Bu hem Almanya'nın hem de von Manstein'ın önündeki yolu kökten değiştirecekti. Nazi iktidarının ilk icraatlarından biri Versay Anlaşması'nın dayattığı silahsızlanmayı tersine çevirmekti.
1934 baharında başlayan yeniden silahlanma, Manstein'ı hızla albaylığa terfi ettirdi. Ancak asıl kırılma 1935'te geldi. Hitler, Almanya'nın asker sayısını birkaç yüz binden yarım milyona çıkaracağını, üstelik tüm bunların açıkça Versailles'a meydan okuyarak yapılacağını duyurdu. Aynı yıl yeni bir hava kuvveti, Luftwaffe kuruluyor. Ordu ise modern bir savaş makinesine dönüştürülmek üzere yeniden örgütleniyordu. Manstein'ın yetenekleri artık görmezden gelinemeyecek kadar belirgindi. 1 Temmuz 1935'te Ordu Genelkurmay Operasyon Şubesi Başkanı yapıldı. Bu, Almanya'nın askeri beyin merkezinin en kritik makamlarından biriydi. Kısa süre sonra Korgenerallik, Generalleutnant rütbesine yükseltildi ve yeni Wehrmacht'ın en etkili komutanları arasına girdi. Tam bu noktada tartışmalı bir soru belirir. Von Manstein, Nazi liderliğine ne kadar yakındı? Nazi ideolojisine gönülden bağlı bir figür müydü? Yoksa sadece hızla büyüyen bir ordunun içinde, yeteneği sayesinde yükselen profesyonel bir asker miydi? Bu sorunun cevabı, hem onun savaş yıllarındaki kararlarını hem de tarih tarafından nasıl değerlendirileceğini belirleyecekti. Von Manstein'ın siyasi duruşu uzun yıllar tartışma konusu oldu. Ancak bugün mevcut belgeler onun düşünce dünyasının Nazi ideolojisiyle büyük ölçüde uyumlu olduğunu açıkça gösteriyor. Kayıtlara göre Manstein, Sovyet Bolşeviklerinin ve Avrupa Yahudilerinin Alman ulusunu yok etmeyi amaçlayan tek bir komplo içinde birleştiğine inanıyordu. Bu hayali komplo algısı onun gözünde Almanya'ya neredeyse kutsal bir misyon yüklüyordu. Yahudi destekli Bolşevik yükselişin Avrupa'da hakimiyet kurmasını durdurmak. Elbette buna karşı çıkan bazı örnekler de var. 1934'te orduya getirilen ve subaylar için Aryan kanı zorunluluğu getiren kan paragraflarına itiraz eden az sayıda üst düzey Alman komutandan biri yine Manstein'di. Ancak bu onun bakış açısındaki temel yönelimi değiştirmiyordu. Nitekim 20 Nisan 1939'da Hitler'in 50. doğum gününde yaptığı konuşmada Nazi Partisi'nin ırksal, siyasi ve jeopolitik ideallerini tam bir coşkuyla övdü. O konuşmada Manstein, Almanya'nın bu vizyonu hayata geçirmek için gerekirse Dünya Savaşı'nı memnuniyetle karşılayacağını açıkça söyledi ve beklemesi gerekmeyecekti. 1935'te başlatılan büyük yeniden silahlanma, Nazi Almanyası'nın savaş yolunda attığı ilk büyük adımdı. Başlangıçtaki plan, Alman ordusunu 1940-42 dönemine kadar hazır hale getirmekti. Fakat 1930'ların sonunda Londra ve Paris'in yeniden silahlanma sürecinin yavaş ilerlediğini gören Hitler çok daha agresif bir çizgiye geçti. Almanya'nın dış politikası artık açık bir saldırganlıkla ilerliyordu. Mart 1938'de Avusturya neredeyse kansız bir darbeyle Büyük Almanya'ya ilhak edildi. Aynı yılın sonunda Çekoslovakya üzerinde baskı kurularak daha fazla toprak alındı. 1939 baharında ise bu süreç doruğa ulaştı ve ülke tamamen işgal edildi. Hemen ardından Baltık bölgesinde de çeşitli toprak talepleri ortaya kondu. Bu noktada İngiltere ve Fransa yeter dedi. Polonya'ya yapılacak herhangi bir saldırının savaş nedeni olacağını Berlin'e açıkça bildirdiler. Hitler bu uyarıyı hiçe saydı. 1 Eylül 1939'da Almanya Polonya'yı işgal etti ve böylece von Manstein'ın Hitler'in 50. doğum gününde işaret ettiği büyük çatışma, yani İkinci Dünya Savaşı resmen başlamış oldu. Von Manstein, savaşın ilk günlerinden itibaren merkezdeydi. Polonya kampanyası öncesinde Güney Ordu Grubu Komutanı General Gerd von Rundstedt'in Genelkurmay Başkanı olarak atanmıştı. Bu görev, işgalin operasyonel planlamasının tam kalbinde yer almak demekti. Stratejik zekası Polonya harekatının şekillenmesinde belirleyici oldu. Planın temelinde Manstein'ın tercih ettiği klasik şok ve çevreleme modeli vardı. Mareşal Walter von Reichenau komutasındaki 10. Ordu, Polonya savunma hatlarını güçlü bir darbeyle yaracak. Ardından Vistula Nehri'nin batısındaki Büyük Polonya kuvvetleri hızla çevrilecekti. Son adım ise başkent Varşova'ya hızlı bir yıldırım hamlesiydi. Bu yaklaşımın önemli bölümleri işgal planına dahil edildi. Sonuç, tarihin en hızlı çöken ülkelerinden biri oldu. Polonya sadece haftalar içinde teslim oldu ve bu zafer Manstein'ın askeri itibarını daha da güçlendirdi. Kampanya aynı zamanda Avrupa'daki tüm dengeleri altüst eden Alman Blitzkrieg stratejisinin ilk büyük testiydi.
1 Eylül 1939'da başlayan Polonya işgali, 5 haftadan kısa sürede kesin bir Alman zaferine dönüştü. Direnişin son kalıntıları 6 Ekim'de sustu ve Polonya haritası tarihin en karanlık programlarından biri için laboratuvara dönüştü. Ülkede 3 milyondan fazla Yahudi yaşıyordu. Bu sayı 1933'te Almanya'daki yarım milyon Yahudi nüfusunu kat kat aşıyordu. Almanya'da yıllardır yükselen baskı ve ayrımcılık Polonya'daki uygulamalarla kıyaslandığında neredeyse hafif kalıyordu. Çünkü Polonya'da Yahudilerin tamamı gettolara hapsediliyor, sistematik açlık ve yokluk politikalarıyla toplumsal yapıları çökertiliyordu. Daha korkunç olan işgalin hemen arkasından gelen özel birliklerin faaliyetleriydi. Von Manstein ve diğer Alman komutanları SS'nin ideolojik çekirdeğinden oluşturulan Einsatzgruppen'in sahadaki ilk operasyonlarını doğrudan biliyordu. Bu paramiliter infaz tugayları ordunun hemen arkasından ilerliyor, potansiyel Polonya direniş lideri olarak işaretlenen binlerce öğretmeni, din adamını, yerel yöneticiyi ve entelektüeli yöntemli bir şekilde katlediyordu. 1940 başında Tannenberg Operasyonu adıyla kodlanan bu süreç 100 binin üzerinde Polonyalı'nın toplu infazıyla sonuçlandı. Avrupa'nın doğusunda gelecek yıllara damga vuracak bu katliamlar karşısında von Manstein da dahil olmak üzere üst düzey Wehrmacht komutanlarının anlamlı bir itiraz getirmemesi, tarihçilerin en sert eleştirdiği noktalardan biri oldu. Yine de Polonya kampanyasındaki başarı Manstein'ın Berlin'deki itibarını dramatik biçimde arttırdı. Hem Wehrmacht içindeki üst komuta kademesinde hem de Nazi siyasi liderliğinde onun analitik zekası ve operasyon planlama becerisi öne çıkıyordu. Bu nedenle 1940 yılında Batı Avrupa'ya yapılacak büyük taarruzun hazırlıkları başladığında Manstein'ın fikirleri artık masada görmezden gelinemeyecek kadar önemliydi. Fransa'ya karşı saldırının nasıl başlatılacağı konusunda ordu içinde sert bir tartışma dönüyordu. Mevcut plan Fallgelb yani sarı durum, Ordu Yüksek Komutanı Walter von Brauchitsch ile Genelkurmay Başkanı Franz Halder'in ekibi tarafından hazırlanmıştı. Bu taslak 1914'te uygulanan klasik Alman stratejisinin güncellenmiş bir versiyonuydu. Fransızların doğu sınırındaki devasa tahkimat duvarı, Maginot hattını atlayarak Hollanda ve Belçika üzerinden hızlı bir işgal. Ancak Manstein bu planın tahmin edilebilir olduğunu ve düşmanı en güçlü olduğu yerden vurmaya çalıştığını savunuyordu. O Almanya'nın kaderini değiştirecek bambaşka bir yaklaşım öneriyordu. Von Manstein mevcut planın tahmin edilebilir olduğunu söyleyerek itiraz etti. Ona göre gerçek zafer, düşmanı beklemediği yerden vurmakla mümkün olacaktı. Bu yüzden Hitler'e ana taarruzun kuzeyden değil, Lüksemburg, Güney Belçika, Kuzeydoğu Fransa hattındaki sık ve geçilmez sanılan Arden Ormanı üzerinden yapılmasını önerdi. Bu yalnızca müttefikleri şaşırtmayacak, aynı zamanda Maginot hattının ağır beton duvarlarını tamamen bypass edecek bir güney kanadı çengel manevrası yaratacaktı. Planın en parlak tarafı ise ikinci bir kıskaç yaratmasıydı. Alman ordusu hızla kanala doğru ilerleyerek İngiliz sefer kuvvetiyle Fransız kuvvetlerinin büyük bölümünü devasa bir çelik kapanın içinde hapsedecekti. Ordu Yüksek Komutanlığı bu fikri fazla riskli buluyordu. Arden bölgesi tankların geçemeyeceği kadar sık ormanlarla ve zorlu araziyle biliniyordu. Ancak Hitler, Manstein'ın sezgisini anladı ve onun önerisini geniş işgal planının kalbine yerleştirme emrini verdi. Bu karar, savaşın kaderini ve modern savaş doktrinini kökten değiştirecekti. Polonya'nın yıkıcı derecede hızlı düşüşünden sonra, 1939 sonbaharında Avrupa'da garip bir sessizlik hüküm sürdü. Tarihçiler bu döneme görünmeyen savaş, The Phony War der. Taraflar birbirini izliyor, tarafsız ülkeler bekliyordu. Ancak perde arkasında Almanya, tarihin en büyük zırhlı darbelerinden biri için hazırlık yapıyordu. Nisan 1940'ta Danimarka ve Norveç'in birkaç gün içinde çökmesi, Blitzkrieg'in soğuk bir uyarısıydı. Fakat asıl fırtına 10 Mayıs'ta koptu. Alman birlikleri tam da tahmin edildiği gibi Belçika ve Hollanda'ya sızarken esas ölümcül darbe Manstein'ın planladığı gibi Arden Ormanı'nın içinden ileri atıldı. Sonraki günler askeri tarihte eşine az rastlanır bir çöküşe sahne oldu. Panzer tümenleri dağ yollarından, orman koridorlarından, müttefiklerin imkansız saydığı güzergahlardan geçerek kuzeye doğru aktı. Hız, koordinasyon ve iletişimdeki kusursuzluk müttefik komutanlığını felce uğrattı. Fransız ve İngiliz ordusu Mayıs ortasında başlayan saldırının şiddeti karşısında savunma hatlarını tutamadı. Bir hafta içinde Alman zırhlı birlikleri Manş Denizi'ni görecek kadar ilerlemişti.
Berlin'de bile Hitler ordunun hızından afallamıştı. Manstein'ın teorisi neredeyse matematiksel bir kesinlikle doğrulanmıştı. İngiliz sefer kuvveti ve Fransız ordusunun ana gövdesi iki Alman ordusu arasında dev bir çelme hareketinin içine sıkışmıştı. Bu umutsuz tablo karşısında Britanyalılar tek bir çıkış yolu gördü. Dunkirk. Eldeki son liman şehrine doğru ölüm kalım koşusu başladı. Mayıs sonu ve Haziran başında yürütülen o tarihi tahliye, yüzlerce sivil teknenin, balıkçı botunun ve ticaret gemisinin katıldığı devasa bir kurtarma operasyonuna dönüştü. 330 binden fazla asker mucizevi şekilde İngiltere'ye taşındı. Luftwaffe'nin saldırıları Göring'in kişisel kibriyle birleşerek müdahaleyi yavaşlatmış, böylece Dunkirk mucizesi olarak bilinen operasyonun başarısına istemeden katkı sağlamıştı. Ancak stratejik açıdan bakıldığında her ne kadar İngilizler kaçmayı başarmış olsa da Almanya'nın Fransa cephesini çökertmesi artık kaçınılmazdı. Manstein'ın Ardennes planı, İkinci Dünya Savaşı'nın en çarpıcı askeri manevralarından biri olarak tarihe kazınmıştı. Von Manstein'ın Ardennes manevrasının yarattığı zafer bir yönüyle eksikti. İngiliz sefer kuvveti tamamen yok edilemedi. Yine de Alman birlikleri Paris'e doğru durmaksızın ilerledi. 14 Haziran 1940'ta askerler şehre girdi. Fransız hükümeti çoktan kaçmış, başkent neredeyse direniş olmadan ele geçirilmişti. Zaferin ardından Fransa idari olarak iki bölgeye ayrıldı. Kuzey ve batı işgal edildi, güney ve doğu ise Vichy'de konuşlanan işbirlikçi hükümete bırakıldı. Paris'e yerleşilir yerleşilmez Alman stratejisi yönünü Britanya'ya çevirdi. Ancak ada durumunda deniz gücü ve kraliyet donanması gerçeği işgali son derece karmaşık kılıyordu. Ordu yüksek komutanlığı içinde tartışma alevlendi. Bir görüş, Britanya'yı deniz ve hava ablukasıyla yıpratmayı savunuyordu. Başka bir görüşse hızlı ve sınırlı bir amfibi inişle kanal üzerinden İngiltere topraklarına adım atmanın adayı çabucak savaş dışı bırakacağını söylüyordu. Von Manstein ikinci yaklaşımı destekleyenlerdendi. Kısa ama ezici bir operasyonla İngiltere'nin siyasi ve askeri iradesini kırmak, Almanya'ya batıda kalıcı bir cepheyle meşgul olmadan doğuya kaynak ayırma imkanı verirdi. Ancak Ekim 1940'ta Hitler adayı işgal etme girişimini erteledi ve tüm dikkati doğuya, Sovyetler Birliği'ne yönelmeye karar verdi. Von Manstein'ın savunduğu seçenek böylece rafa kalktı. Bu dönemde von Manstein tam general rütbesine yükselmiş ve Fransa kampanyasındaki rolü nedeniyle Şövalye Demir Haçı ile taltif edilmişti. Mart 1941'de ise 56. Panzer Grubu komutanlığına atandı. Bu terfi, yakın zamandaki en iddialı planın Barbarossa operasyonunun taktik düzeyde uygulanmasına katkı sağlamak içindi. Plan, tarihin şimdiye dek görülmüş en büyük kara harekatını hedefliyordu. Milyonları aşan birlikler, yüz binlerce motorlu araç ve devasa lojistik hattı 1941 yazında Sovyet topraklarına hızla nüfuz ederek Kiev gibi kilit merkezleri ve ardından Moskova ile Leningrad'ı ele geçirmeyi amaçlıyordu. Alman askeri ideolojisi kısa, sarsıcı kampanyaların erdemine artık bütünüyle inanıyordu. Stratejik manevra, Blitzkrieg doktrini ve taktik deha üzerinden hızlı çöküşler bekleniyordu. Böyle bir başarının sonucu olarak Moskova düştüğünde komuta kademesinde emperyal bir zaferin kapısı aralanacağı hesaplanıyordu. Von Manstein, Barbarossa'nın kuzey kanadına atanmıştı. Görevi Baltık kıyıları boyunca ilerleyerek Leningrad'ın kapılarını açmaktı. 22 Haziran 1941'de başlayan taarruz, ilk aylarda Alman ordusunun beklediğinden bile büyük bir çökertme etkisi yarattı. Doğu Polonya'dan Baltık'a, Ukrayna'nın bereketli ovalarına kadar geniş bir hat çöktü. Yüz binlerce Kızıl Ordu askeri esir alındı. Tank ve topçu hatları birbiri ardına imha edildi. Hatta Stalin'in kaybedilen bölgelerin Almanların elinde kalmasını kabul edecek bir barış masası ihtimalini dahi düşündüğü aktarılır. Yine de Manstein'ın Güney Kardeş Birlikleri kadar geniş bir alanı ele geçirmesi mümkün değildi. Onun koridoru, Sovyet kuvvetlerinin en yoğun konuşlandığı kritik bir hattı ve bu nedenle ilerleyişi sürekli dirençle karşılaşıyordu. Ağustos ortasında Staraya Russa'da 12 bin Sovyet askeri ve yüzlerce zırhlının kuşatılıp imha edilmesi gibi parlak başarılar kazandı. Ancak yazın sonuna doğru Kızıl Ordu'nun karşı hücumları giderek arttı. Cephe hattı sertleşti.
Leningrad'a yönelen hareketlilik sonbahar çamurlarıyla ve Sovyet savunma hatlarıyla gitgide yavaşladı. Manstein'ın birlikleri Leningrad'ın güney eşiğindeki Novgorod hattına ulaşmışken 12 Eylül'de beklenmedik bir emir geldi. Ukrayna cephesinde 11. Ordu'nun başkomutanı General von Schobert bir uçak kazasında ölmüştü ve yerine geçmesi için seçilen kişi Erich von Manstein'dı. Bu yeni görev savaşın en kritik sorumluluklarından biriydi. Çünkü 11. Ordu'nun hedefi Kırım Yarımadası'ydı. Özellikle Karadeniz'in kilit limanı Sevastopol. Kırım yalnızca stratejik bir kale değil, aynı zamanda Almanya'nın savaş makinesi için hayati olan Romanya petrolüne giden hattın kalkandır. Sovyetler burayı kullanarak Romanya'ya saldırı başlatabilirse, Alman ordularının yakıt damarları kesilirdi. Manstein hiç vakit kaybetmeden yaklaşık 200 bin askeri ve güçlü bir Romanya müttefik kuvvetini Kırım'a yönlendirdi. Ancak kritik bir eksik vardı: hava desteği. Sovyet uçakları gökyüzünde hakimiyetini korurken Manstein yerden kendi yolunu açmak zorundaydı. Cephe bu yüzden çok daha kanlı, çok daha çetin olacaktı. Tüm bu engellere rağmen Sovyet ordusu Sevastopol'e doğru geri çekilirken Kırım Yarımadası'nın büyük bölümü kış gelmeden Manstein'ın kontrolüne geçti. Ancak savaşın en çetin kısmı Sevastopol'ün dev beton duvarları arkasında saklanıyordu. Manstein'ın Kasım 1941'de başlattığı kuşatma beklediğinden çok daha uzun sürecek. İstanbul soğukları yerine Karadeniz'in ılık kışları Alman topçusunun gerekli hızda ilerlemesini engelleyecekti. Ayrıca kuzeyde işler kötü gidiyordu. Leningrad ve Moskova önlerinde Alman ilerleyişi tamamen durmuştu. Bu, savaşın başından beri Wehrmacht'ın yaşadığı ilk büyük sendelemeydi. Kırım'daki yağmurlar, çamur deryasına dönen yollar ve ağırlaşan ikmal hatları, Sevastopol'e yönelik ilk saldırıyı adeta felce uğrattı. 17 Aralık'ta nihayet büyük bir taarruz başlatıldığında, Sovyetler bu hamleye kendi sürprizleriyle karşılık verdi. Kerç Yarımadası'na yapılan ani bir çıkarma. Bu harekat, Manstein'ın doğu kanadını altüst etti. Dahası, Kerç'in asla terk edilmemesine dair Hitler'den çıkan direkt emirler, Rus karşı taarruzları karşısında hızla çiğnendi. Sovyetler böylece Doğu Kırım'da bir köprübaşı kurulmasına izin veren ilk büyük gediklerini açmış oldular. Bu yeni cephe, Sevastopol'e yapılacak ana saldırının bir kez daha ertelenmesi anlamına geliyordu. Kerç bölgesindeki çatışmalar aylarca sürdü. Sovyet ordusu buraya muazzam miktarda asker yığdı ve 11. Orduyu Kırım'dan tamamen atmayı hedefledi. Ancak sonuç, tarihe geçen bir felaketti. Kızıl Ordu dalga dalga saldırdı. Ama her saldırı Manstein'ın ateş duvarında eridi. Rus kayıpları yüz binlerle ölçülüyordu. Almanlar da ağır kayıplar verdi. Fakat oran korkunç bir biçimde dengesizdi. 1942 baharına gelindiğinde Sovyet birlikleri moral olarak çökmüş, sayı olarak tükenmişti. Fakat zaferin ardında daha karanlık bir tablo vardı. Kırım'da sadece savaş olmadı, sistematik katliamlar da yaşandı. Polonya'da ilk kez karşılaştığı Einsatzgruppen burada çok daha büyük bir rol oynadı. Ve bu sefer Manstein sadece tanık değildi. Bu birliklerin doğrudan kendi ordusu tarafından araç, mühimmat ve lojistikle desteklendiği artık açık bir gerçek. 11. Ordu sadece Sovyet askeri birliklerini değil, Yahudi sivilleri, Kırım Tatarlarını ve siyasi muhalifleri de hedef alan kitlesel katliamlara göz yummakla kalmadı. Birçok durumda onlara bizzat kapı açtı. Bu nedenle savaş sonrası yıllarda sıkça tekrar ettiği Wehrmacht suçsuzluğu savunması Kırım'daki gerçeklerle açıkça çelişir. Çünkü Kırım hem Manstein'ın askeri dehasının en kanlı zaferlerinden biri hem de Wehrmacht'ın Holocaust'tan tamamen bağımsız olduğu iddiasını çürüten en somut sahnelerden biridir. Kırım'daki başarı Manstein'ın askeri zekasını Berlin'de daha görünür hale getirmişti. Bu yüzden zaferden sadece birkaç gün sonra kuzeye Leningrad kuşatmasını yeniden canlandırmak üzere gönderildi. Şehir geçen kıştan beri donmuş bir cepheye dönüşmüş ve iki taraf da birbirini kıramamıştı. Manstein Ağustos sonunda bölgeye ulaştı. Fakat burada kalışı kısa sürdü. Çünkü Sovyet karşı saldırıları Almanların planladığı hızlı çözümü engelliyordu ve aynı anda güneyde çok daha kritik bir gelişme yaşanıyordu. Hitler 1942 yazı için yeni bir strateji belirlemişti.
Mavi Durum olarak bilinen bu plan, savaşın kaderini doğuda değiştirmeyi amaçlıyordu. Hedef Güney Rusya'ya yüklenmek ve Kafkasya'daki petrol sahalarını ele geçirmekti. Alman savaş makinesi için hayati olan petrolü güvence altına almak, aynı anda Sovyet ordusunu yakıtsız bırakarak çökertebilirdi. Amerika'nın Britanya ve Sovyetlerle birlikte savaşa resmen katılması ve Kuzey Afrika'da Alman-İtalyan ittifakının giderek zorlanması, Berlin'i bu cesur hamleyi yapmaya mecbur bırakmıştı. Bu stratejinin kilit noktası ise Volga kıyılarındaki Stalingrad'tı. Şehrin düşmesi hem Kafkasya'ya açılan yolu temizleyecek hem de Sovyet moralini kıracak bir zafer olacaktı. Ancak Stalingrad operasyonunun yönetimi Manstein'a verilmedi. Bu görev 6. Ordu Komutanı Mareşal Friedrich Paulus'a düştü. Paulus'un elinde çeyrek milyon asker ve yüzlerce tank vardı. Ağustos sonunda kente doğru yürüyüşe geçti ve Eylül ortasına gelindiğinde şehrin büyük bölümü Almanların kontrolüne girdi. Fakat savaş kolay bir zafer olmaktan uzaktı. Volga'nın doğu kıyısına tutunan Sovyet birlikleri hızla güçlendirildi ve Stalingrad birkaç sokak için verilen etten duvar çarpışmalarına dönüştü. Eylül ve Ekim boyunca iki tarafta bölgeye durmaksızın asker yığdı. Çünkü artık herkes savaşın kaderinin burada belirleneceğini biliyordu. Kasım ortasında Sovyet General Georgi Zhukov beklenen hamleyi yaptı. Uranüs Operasyonu adı verilen dev karşı saldırı başladı. Kızıl Ordu kuzeyden ve güneyden aynı anda ilerleyerek Paulus'un 6. ordusunu tamamen kuşatmayı hedefliyordu. Şehrin dış hattını tutan Romen birlikleri daha zayıftı ve Sovyet saldırısı karşısında hızla çöktü. Böylece Paulus'un Stalingrad'da çevrelenme ihtimali artık kesinlik kazanmıştı. Bu tehlike karşısında Hitler acilen yeni bir yapılanmaya gitti ve Don Ordu grubunu kurdurdu. Manstein ise 21 Kasım 1942'de bu yeni grubun başına getirildi. Artık görevi Stalingrad'daki felaketi tersine çevirecek bir karşı operasyon planlamaktı. Buna Kış Fırtınası Operasyonu adı verildi. Fakat işler daha Manstein planlarını hazırlarken kötüleşti. Sovyet ordusu kuşatmayı tamamen kapattı ve 6. Ordu karadan bağlantısını tamamen kaybetti. Buna rağmen Hitler şehrin asla terk edilmeyeceğini ilan etti. Göring ise 6. Ordu'nun aylarca havadan ikmal edilebileceğini iddia etti. Bu, savaşın en tartışmalı kararlarından biri oldu. Çünkü Stalingrad'daki Alman askerleri artık bir çıkış umudundan çok havadan gelecek mucizelere bağlı hale gelmişti. Manstein'ın Stalingrad'daki kuşatmayı dışarıdan kırma çabası 12 Aralık 1942 sabahı başladı. Donordu grubu sert kış koşullarına ve yakıt sıkıntısına rağmen hızla Volga'ya doğru ilerledi. İlk günlerde bazı mevziler alındı. Hatta kısa süre için kuşatma hattını yarma umudu doğdu. Fakat daha ilk haftanın sonuna gelindiğinde gerçek ortaya çıktı. Sovyet hattı, Manstein'ın sahip olduğu kuvvetlerle aşılacak kadar zayıf değildi. Durumun gidişatını gören Manstein, 18 Aralık'ta Berlin'e kritik bir mesaj gönderdi. Paulus'un Stalingrad'dan çıkmasına izin verilmesi gerektiğini, aksi halde tüm ordunun yok olacağını yazdı. Hitler bu talebi keskin bir şekilde reddetti. 6. Ordu'nun şehirde kalacağını ve savaşmaya devam edeceğini emretti. Bu karar, kuşatmanın kaderini belirleyen kırılma noktasıydı. Aralık ayı ilerledikçe Sovyet birlikleri Stalingrad çevresine daha fazla asker yığdı. Aynı anda Rostov doğrultusunda yeni karşı taarruzlar başlatıldı. Artık Don Ordu grubunun elinde Stalingrad'da bir mucize yaratacak güç kalmamıştı. Şubat 1943 başında Alman Yüksek Komutası yeniden yapılanmaya gitti ve Manstein, Don Ordu grubunun kalıntılarıyla başka birliklerin birleştirilmesiyle oluşturulan Güney Ordu grubunun başına getirildi. Bu atama Stalingrad'ın düştüğü günlere denk geldi. Paulus ve yaklaşık 200 bin Alman askeri açlık, hastalık ve mühimmat tükenmesi nedeniyle teslim olmak zorunda kaldı. Bu, savaş boyunca bir Alman saha ordusunun ilk kez tamamen yok oluşuydu ve Almanya'nın artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğinin sembolüydü. 1943 yılı Doğu cephesinde sürekli dalgalanan bir tablo sundu. Leningrad'ın kuşatması kuzeyde devam ederken Sovyetler güneyde batıya doğru itiyordu. Ancak bu dönemde Avrupa'da henüz ikinci bir cephe açılmamıştı. Bu da Almanlara son büyük karşı taarruz fırsatı veriyordu. Manstein bu çerçevede Şubat ve Mart 1943'te Karkov'u 4 haftalık yoğun bir çatışma sonucunda geri alarak moral yükselten bir zafer elde etti. Sovyet kayıpları bu muharebede Almanların 8 katına ulaştı.
Bu başarı Hitler'i yeni bir büyük taarruza ikna etti. Kursk çıkıntısına yapılacak saldırı için Almanya'nın kalan son stratejik rezervleri hazırlanmaya başlandı. Sitadel Operasyonu olarak adlandırılan bu plan, savaşın kaderini tek bir noktada değiştirme umudunu taşıyordu. Oysa birçok üst düzey general, özellikle savunma uzmanları, Rusya'dan daha derine ilerlemenin anlamsız olduğunu, ordunun Polonya-Ukrayna hattına çekilerek savunma kurması gerektiğini savunuyordu. Hitler ise her şeye rağmen hücumdan yana karar aldı. 5 Temmuz 1943'te Sitadel Operasyonu başladı. Kuzey kanadını Mareşal Walter Model yönetirken Güney cephesini Manstein idare ediyordu. Kursk toprakları tarihin en büyük tank çarpışmalarından birinin sahnesine dönüşmek üzereydi. Sitadel operasyonu için 3,25 milyondan fazla asker, yaklaşık 3.000 tank ve 9.000'den fazla topçu birimi seferber edilmişti. Ancak tüm bu devasa hazırlığa rağmen Alman kuvvetleri sayı ve malzeme bakımından Sovyet ordusunun çok gerisindeydi. Ruslar 1,5 milyondan fazla asker, 5.000'den fazla tank ve neredeyse sınırsız topçu desteğiyle Kursk çıkıntısına yığılmıştı. Üstelik savunmalarını haftalar öncesinden kurmuşlardı. İngilizlerin Alman planlarını ele geçirip Moskova'ya ulaştırması, Sovyetlerin tüm bölgeyi siperlerle, hendeklerle ve mayın tarlalarıyla kaplamasına imkan tanımıştı. Bu nedenle taarruz 5 Temmuz sabahı başladığında Manstein'ın güney kanadı daha ilk günlerde ağır kayıplar verdi. Tank birlikleri ilerlemek için her metreyi temizlemek zorundaydı ve Kursk toprağı kısa sürede bir çamur çukuruna döndü. Alman ordusunun hız ve sürpriz unsuru üzerine kurulu savaş doktrini burada anlamını yitiriyordu. Üstelik 9 Temmuz'da gelen haber tüm planların üstüne bir kaya gibi çöktü. Batı müttefikleri Sicilya'ya çıkarma yapmış, Avrupa'da beklenen ikinci cepheyi açmıştı. Bu gelişmeyle Hitler birkaç gün içinde taarruzu durdurma kararı aldı. Ancak geri çekilmek, saldırmak kadar kolay olmadı. Manstein'ın birliklerinin Kursk çıkıntısından tamamen çıkması haftalar sürdü. Kursk, tarihin en büyük zırhlı çatışması olarak kayıtlara geçti ve Alman ordusu burada bir daha toparlanamayacağı bir darbe almıştı. Bu yenilginin ardından Manstein ve Doğu cephesindeki diğer komutanlar giderek azalan kaynaklarla ayakta kalmaya çalışıyordu. Stalingrad sonrası toparlanmaya çalışırken şimdi de Güney cephe çökmeye başlıyordu. Sonbahara doğru Dniper Nehri'ne doğru sürekli bir geri çekilme başladı. Alman birlikleri geçtikleri köyleri yakıyor, altyapıyı yıkıyor ve bölgeyi tamamen yaşanmaz hale getiriyordu. Amaç Rus ilerleyişini geciktirmekti. Sonuç ise geniş bölgelerde kıtlık ve büyük sivil acılar oldu. Dniper hattı 1943 sonbaharında sıkıntılı bir dinlenme noktası oldu. Manstein defalarca takviye talep etti. Ancak Berlin artık başka bir geleceğe hazırlanıyordu. Nazi liderliği Batı Avrupa'da üçüncü bir cephenin açılmasının kaçınılmaz olduğunu biliyordu. Bu yüzden doğudan asker çekiliyor ve Ukrayna'daki birlikler yavaş yavaş yalnız bırakılıyordu. Bu koşullarda Kiev savunması sürdürülemezdi. Şehir, 2 haftadan kısa süren yoğun çatışmaların ardından Kasım ortasında Sovyetlerin eline geçti. 1944 Ocak ayında Manstein, Dniper boyunca oluşturulan tüm savunma hatlarını terk etmek zorunda kaldı. Aynı günlerde kuzeyde Leningrad kuşatması kırılmış, Kızıl Ordu'nun yeni birlikleri artık Polonya'ya doğru ilerlemeye başlamıştı. 1944'ün ilk ayları Almanya için artık geri dönüşü olmayan bir aşınma dönemiydi. Ruslar doğudan, müttefikler İtalya üzerinden kuzey yönünde ilerliyor, birkaç ay sonra da Fransa'da yeni bir cephe açılacaktı. Manstein bu gerçekleri biliyordu. Ancak elindeki birliklerle hala düzenli bir savunma kurmaya çalışıyordu. 30 Mart 1944'te yapılan görüşme gergindi. Sonunda Hitler, Manstein'a şövalye haçı kılıçlarını takdim etti. Bu Alman ordusunun en yüksek nişanlarından biriydi. Fakat bu onurun hemen ardından beklenmedik karar açıklandı. Manstein görevden alınmıştı. İleri tarihlerde yeniden komuta verilmedi ve savaşın geri kalanını kenarda izlemek zorunda kaldı. Bu, Hitler'in artık kendi komutanlarına karşı duyduğu güvensizliğin çarpıcı bir göstergesiydi. Von Manstein, savaşın son yılında artık cepheden çok hastane odalarında zaman geçiriyordu. Doğu cephesinde geçirdiği yıllar boyunca gözlerinde ağır bir katarakt oluşmuş, geçirdiği ameliyat da enfeksiyonla sonuçlanmıştı. Bir süre görme kaybı ihtimaliyle yaşadı. Tedavi için Almanya'da kaldığı sırada savaşın geri kalan kısmı kontrolden çıkmıştı.
1944 sonbaharında Sovyet ordusu Polonya'yı hızla aşarken Batı müttefikleri Normandiya çıkarmasından haftalar sonra Paris'i almış, Almanya iki yandan çökmeye başlamıştı. Ocak 1945'te Sovyet ordusu Silezya'ya ilerleyince Manstein ve ailesi, oğlu Gero'yu 1942'de Doğu cephesinde kaybetmiş olmanın acısını hala taşırken Lignitz'teki evlerini terk etmek zorunda kaldı. Berlin'e sığındılar ama başkentin kendisi de artık bir kapan gibiydi. Manstein bu sırada Hitler'le bir görüşme ayarlamak istedi ve komutan olarak hala hizmet edebileceğini söylemek için çabaladı. Ancak Führer gün geçtikçe daha da çöken bir ruh haliyle yer altındaki sığınağına kapanmış, kimseyle yüzleşmek istemiyordu. Randevu talebini reddetti. Bunun üzerine Manstein ailesi yaklaşan Berlin Muharebesi'nden uzak durmak için batıya doğru çekilmeye devam etti. Sonunda pek çok üst düzey Nazi ve Wehrmacht subayı gibi Danimarka sınırına yakın, savaşın erişemediği bir kasabaya yerleştiler. Burada tedavi görürken 30 Nisan 1945'te Hitler'in intihar ettiği haberini aldı. Bir hafta sonra Avrupa'daki savaş resmen sona erdi. Savaş biter bitmez müttefikler Nazi rejimine bağlı tüm önemli isimleri tespit etmeye başladı. Manstein, göz tedavisi nedeniyle gecikmeli olarak Ağustos 1945'te tutuklandı. Batı müttefikleri çoktan savaş sonrası dönemin hukuk adımlarını planlamıştı. Nazi rejiminin işlediği suçlar, toplama kampları, katliamlar, zorunlu işçilik, sivillere yönelik kitlesel imha, 10 milyondan fazla insanın hayatına mal olmuştu. Bu kayıpların 6 milyonu Avrupa Yahudileriydi. Milyonlarcası Romanlar, Polonyalılar, Sovyet sivilleri, savaş esirleri ve esir kampı mahkumlarıydı. Savaşın sorumluluğu Almanya'nın tüm nüfusuna yüklenmeyecekti. Müttefik liderler, Birinci Dünya Savaşı sonrası uygulanan toplu suçlama yaklaşımının Nazi hareketinin yükselişini kolaylaştırdığını biliyordu. Bu nedenle yalnızca savaşı başlatanlar, sistematik zulüm uygulayanlar ve insanlığa karşı suç işleyenler yargılanacaktı. Bu çerçevede Nazi Parti liderleri, SS komutanları, kamp yöneticileri ve Einsatzgruppen üyeleri ilk hedeflerdi. Nürnberg'de kurulan uluslararası askeri mahkeme henüz başlamışken Manstein ilk aşamada gözaltında tutuldu, ancak ana sanıklar arasında yer almadığı anlaşıldı. Buna rağmen kendisini ve özellikle Wehrmacht'ın imajını temize çıkarmayı görev edindi. Savaş sonrası yıllarının önemli bir kısmı, Alman ordusunun Nazi suçlarına ortak olmadığını iddia eden savunularla geçecekti. Savaş sonrası yıllar ilerledikçe Erich von Manstein, Almanya'da giderek kök salan bir anlatının başlıca savunucularından biri haline geldi. Temiz Wehrmacht miti. Bu söyleme göre Alman ordusu, Nazi rejiminin işlediği toplu katliamların ve savaş suçlarının dışında tutuluyor, ordunun yalnızca askeri emirleri uyguladığı SS ve parti kadrolarınınsa gerçek suçlular olduğu iddia ediliyordu. Manstein, bu miti besleyen en güçlü isimlerden biriydi. Nürnberg'deki ilk büyük davalarda Göring'den Speer'e, Hess'ten diğer üst düzey Nazi liderlerine kadar rejimin simgeleri yargılanırken Manstein da tanık sandalyesine oturdu. Eski komutanı olduğu rejime karşı ifade verirken bir yandan da Wehrmacht'ın siyasi kararların dışında olduğunu savunan 130 sayfalık bir savunma metninin hazırlanmasına katkı sağladı. Kendisi ve yakın çalışma arkadaşı Siegfried Westphal, ordunun yalnızca askeri hiyerarşiyi takip ettiğini, katliamların ise SS birliklerinin ve Einsatzgruppen'in işi olduğunu ileri sürüyordu. Hatta Manstein, bazı emirlerin savaş hukukuyla bağdaşmadığını gördüğü için itiraz ettiğini bile iddia ediyordu. Bu savunma dili zamanla Alman toplumunda geniş bir karşılık buldu. Birçok eski general benzer açıklamalarda bulunarak bu miti daha da güçlendirdi. Ancak gerçek fazla uzun saklanamadı. Nürnberg, duruşmaları sona erer ermez Avrupa çapında yüzlerce arşiv ortaya çıkarıldı ve ordunun Doğu cephesindeki operasyonları yeniden incelendi. Belgeler, Manstein'ın komuta ettiği bölgelerde Einsatzgruppen'in faaliyetlerinden tamamen haberdar olduğunu kanıtlıyordu. Hatta 1941'den itibaren ordunun bu birliklerle lojistik işbirliği yaptığına dair kesin emirler bulundu. Bu nedenle 1948'de Sovyet baskısının da etkisiyle İngilizler Manstein'ı yeniden tutukladı. 1949 sonbaharında diğer bazı üst düzey Wehrmacht komutanlarıyla birlikte yargı karşısına çıktı.
Duruşmada Sovyetler Birliği'nin işgalinin ilk aylarından başlayarak işlenen sistematik cinayetler, sivillere yönelik infazlar, esir askerlerin öldürülmesi ve işgal altındaki bölgelerde uygulanan yıldırma politikaları ayrıntılı biçimde ele alındı. İddianamede Manstein'a neredeyse 20 ayrı suç isnat edilmişti. Tanık ifadeleri ve yazılı emirler onun yalnızca haberinin olduğu değil, Nazi siyasi hedefleriyle esasta uyumlu davrandığını gösteriyordu. Aylar süren yargılamanın sonunda Manstein 9 suçtan hüküm giydi ve 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak cezası göründüğü kadar uzun sürmedi. Bir yıl sonra savunma avukatı Reginald Thomas Paget, müvekkilini uyanık, yetenekli ama yanlış anlaşılmış bir asker olarak sunan bir kitap yayımladı. Aynı dönemde Batı Almanya, yükselen Soğuk Savaş'ın ortasında Amerikan ve İngiliz stratejisi için hayati bir müttefik haline gelmişti. Bu nedenle birçok Alman savaş suçlusunun cezaları hafifletildi ya da erken tahliye edildi. Manstein'ın cezası da bu siyasi ortamda yeniden değerlendirildi. 18 yıllık hüküm önce 12 yıla indirildi. Ardından sadece 3 yılı biraz aşan bir sürenin sonunda Mayıs 1953'te serbest bırakıldı. Savaş sonrası yıllar Manstein için şaşırtıcı bir geri dönüş dönemiydi. Hapis cezasından çıktıktan kısa süre sonra Batı Almanya'nın yeni ordusunu, Bundeswehr'i, kurarken danışmanlık yapması için hükümet tarafından davet edildi. Artık hedef Nazilerden arındırılmış bir ordu yaratmak ve Sovyet destekli Doğu Almanya'ya karşı güvenilir bir savunma hattı oluşturmaktı. Manstein, yeniden silahlanan genç cumhuriyetin gözünde değerli bir askeri beyin olarak görülüyordu. 1955'te kendi geçmişini ve Wehrmacht'ın rolünü temize çıkarmayı amaçladığı Anı kitabını yayımladı. Bu eser, onun temiz Wehrmacht anlatısını resmi bir kimliğe kavuşturdu ve uzun yıllar boyunca kısmen kabul gören bir bakış açısının temel taşlarından biri oldu. 9 Haziran 1973'te felç geçirerek hayatını kaybettiğinde Batı Almanya Devleti onu tam askeri törenle uğurladı. Ülkenin yeni güvenlik mimarisine katkısı hala hatırlanıyordu. Erich von Manstein, İkinci Dünya Savaşı'nın Alman komuta kademesindeki en tartışmalı isimlerden biri olmaya devam ediyor. Saf askeri yetenek açısından bakıldığında tartışma yoktur. Daha genç bir subayken bile parlak bir planlamacı olarak tanınmış, Reichswehr'in küçültülmüş yapısında yerini koruyan az sayıdaki subaydan biri olmuştur. Savaş patlak verdiğinde Almanya'nın stratejik karar merkezlerinde görüşüne başvurulan önemli bir isimdi. 1940'ta Fransa'ya yönelik Blitzkrieg planının şekillenmesinde belirleyici bir rol oynadı. Onun Ardenler üzerinden yapılmasını savunduğu cesur manevra, savaşın gidişatını dramatik biçimde değiştirdi. O dönemin diğer büyük zırhlı komutanı Heinz Guderian dışında o hızlı zaferin mimarı olarak en çok adı anılan kişiydi. Ardından Doğu cephesine geçti. Kırım'ın ele geçirilmesi, Stalingrad çevresindeki operasyonlar ve 1943 boyunca yürüttüğü geri çekilme manevraları onun komutanlık kariyerinin en görünür aşamaları oldu. Askeri becerisi inkar edilmez. Ancak Manstein'ın tartışmalı mirası tam da burada başlar. Çünkü onun savaş sonrası girişimleri Alman ordusunu Nazi suçlarından arındırmaya çalışan temiz Wehrmacht mitinin inşasında merkezi bir rol oynamıştır. Daha 1945 yazında savaş biter bitmez müttefiklerle işbirliğine girişmiş, geniş raporlar hazırlayarak tüm sorumluluğu Nazi Partisi'nin ve SS'nin üzerine yıkmaya çalışmıştır. Bu yaklaşım kısa vadede başarılı oldu. Manstein yıllarca yargılanmaktan kaçtı. Mahkum edildiğinde bile cezasının yalnızca küçük bir bölümünü yattı ve hızla yeniden itibarlı bir figüre dönüştürüldü. Batı, Almanya'da yeniden yükselişi, bu mitin kökleşmesine daha da katkı sağladı. Bugün hala Wehrmacht'ın savaş sırasındaki rolü değerlendirilirken, bu mit izlerini sürdürmek mümkündür. Bazı Alman komutanların gerçekten de Nazi politikalarına direnmeye çalıştığı biliniyor. Ancak Manstein bu isimlerin arasında değildir. Komutasındaki birliklerin işlediği suçlara dair sorumluluğu büyüktü ve bunu gizleme çabasının mimarı da bizzat kendisiydi. Manstein'ın dünya görüşü, Nazi ideolojisinin temel taşlarıyla büyük ölçüde uyumluydu. Doğu Avrupa halklarını Alman ırkının gerisinde gören anlayışı, fanatik Yahudi karşıtlığıyla birleşince Polonya'dan Ukrayna'ya ve Rusya'ya kadar işlenen vahşetlerin yalnızca bir parçası değil, aynı zamanda bu süreçlerin devamını sağlayan askeri yapının bir parçası haline geldi.
Savaş sonrası kendi imajını kurtarmaya yönelik çabalarına rağmen, tarihi kayıtlar onun 3. Reich'in suçlarında birçok Nazi lideriyle benzer ölçüde sorumluluk taşıdığını açıkça ortaya koyuyor. Saf bir asker olarak gösterilmeye çalışılsa da komuta ettiği cephelerde yaşananlar bu anlatıyı desteklemiyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Erich von Manstein gerçekten de suçlardan habersiz, siyasi hırsların dışında kalmış bir komutan mıydı? Yoksa Nazi ordusunun uyguladığı soykırım ve etnik temizlik politikalarının ilerlemesinde aktif bir rol oynayan, temiz Wehrmacht masalının arkasına saklanan bir figür müydü? Görüşlerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bekliyoruz. Bu hikayeyi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.